Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura bat cleariat. Kumshibinta banit pinsngo shakipat ba yakimat ikon election but ru and pinshai lo kajinga trelang yarli giseng san perthai hakane ke election MP kakin hon jang Regional Democratic Alliance kabaya sendrop lang kaseng UDP but HSPDP mentakas ngi kakasan trik lo beg lahir chalang pi haringkat uba Robert June Kharjarin ukertong yamon lang ka RDA. Ya ketiga jingalang layo penlong hapok ke Pelau jong school right men saw hayo lang pi hakaba nalor ukertong MP lasaki ke jingadon lang ringkat uchairman ke RDA uba met ba lingdo ubderu MLA ke Mairang uba KP Pangnyang sekretari ke RDA UMLA ke mau keruat ba Renekton El Tongkhar kinong ilam ke HSPDP ba UDP kipat ba kiwe Kinong kran kibla ajing kran ha kate ke sngi kla penshai be pen iru ya kidau kibla penlong ya kite ki atli ki seng san perthai banya trailang bat ru kla penshai shi pat ba ka than ya kinong rim bat ekimat election ha kane ka kenti ke minta na ka benta ke MP election bat kilo ongru ba ke MP election ke de ke ba kongsan bha na ka benta ban lej asat na ka benta ka ri bat ka jai ben riu Haka arajar apulai election mensiam senam arajar apulai ngaku abanong ni ba habala Kenya ka jinyo joki MLA ka jinjob joki MLA tapi dipinggala khat arla bakayo ya kibot arla kendai ja terus pasal pundur dalam apa kalau buka Arla kendai jar nus pa sa pundur. HSPDP job armor. Lapania ni ang tayo. UDP lapania ni ang tayo kerana banjok. Lada total ya kebut baro. Kapana kaliang jong sa UDP. Kabayo arla kendai jar nus pa sa pundur. Baka HSPDP kabayo nus jar sa pundur. Kali kibot. Lailak menurut pesan. Yang dipilih lailak hanya. Apa kata? Long menurut. La orang akan dikafar. Lalaki HSPDP, ban UDP. Kiawan takut tek kejauh kau tak ajar apulai. Kata kalau maklum lah saya pergi poilut berkait nomor saya kan lunak ketika poilut. Maka kau ada election. Kedua kata maka pada di semua perlengkapan ini. HSPDP ni kau menentukan kandidat nilai dekat. Nilai halal kenong remo. Nilai halal kenong rem. Nilai maka HSPDP kependam UDP. Nilai maka UDP kependam maka HSPDP. Nilai pendam markel yang orang yang kerana kakak. Arlak kendai jangan terus pasal pendem. Lan riu ajar saupu kendai lagi buat dekat HSPDP. Lada total lang baro. Lailak menurut perusahaan ajar. Tam. Kebut New York joka dia. UDP Pak HSPDP. Lada long kunta. Haba ke Kongres haba waradel. Kayo tang silak nyumpo kendai jalan buat. Silak nyumpo kendai. Kejar total berapa kebut joka. Kabambut akan ni MP election mentar. Nganul banong oleh kabut tik untuk baru-baru ada MP. Ada MP. Jadi, nakrennya kini umne ustarai, nakrennya kini juga aranjan alpulai berada. Hatu kipai ba kinsngap bat pensong nongrim ni kini. Nakwa banong suang ni. Baka aranjan alpulai light nangta kiway parti ka total vote to kibaro kalong hapo kasira mataban yo kalkam lalak stem sitro
Apa ka silak kiyo ya kibot joki. Tomudur bi hanta bercolong dia. Ngam ken ben la ngam ken tron la ngam pandemi ya ka joki we. Dengan keren ya kan ni halor ka ka bagi pai ba haga election ke balada kila ai ya kibot ki bakordor joki. Haga ni tinggal berta. Ini ba idon sibon ki ba dia ke ni election campaign. Ngakwa banong bangi na kaliang jok ade mga berlapan yang selkong yang Indonesia menyatakan kau nado macam sana hal ini dalam berkejalan ada nanti nasbang berkat agar dia berKMC election MP election don kajing start haka bangen dia trailang no ongi kmelan ti la long kamon kajing blay bau blain persgo tho yangi patrulum baro bangen trailang baro ni kmelan ti kajing form jungi ka ardi ngi kmelan ti babaro ki patrulum kirwan hakajo ka skum haka bangen don kajing trailang lagi don lagi jong kajing kirte ngidon kajing trailang kita kari kmelan ti jungi andre ngimtip lano kan jia ngilas dang mangi ki artli ki parti ki barim tam Hanya yo i parti thamai habami thamai sngo kumba anni ka jing khlain la khe lot kari khasi jan tiap barok kawai ka bami parti thamai sngo bakin job lot barok khai handre ka bakut jongka kalong ngila yo i omdon parti thamai ka bane kawai ru hadu menta lajno kini ka artli parti ka HSPDP bar ka UDP amshim don kawai ru ka parti thamai ka bane ko kilor bai Pilai kamtip kambha, thira kamsan bir kamrang ba banenga. POA kambha ke history. Kadno teli ki parti thamai kilame. Habadang mi thamai sngo bakit jablo di baro. Handre inda lakot katokan ne yele election kija berkidam no kini parti thamai. Parlok be itu marta kam don kam bangin sya yalam bakla hangno. Hakaji sya berjong shit hangno. Handre kabaran kam kelom pitip lupa. Baki ne ki arteli parti kilane la kata pros number kinjai ne ko kilo be number kata kabaran kami ngi kelong to ngin buram ngi ji trelang badda ka ji trelang ngin yo e ka jing job ngin yo ban penjob dan ram barabat badi barabat in train nang kata kari be ka jahat benriu ha ka bangin nang pen scam ngi ji trelang bagi yo baca kri nak kata ka jing bha jo kari be ka jahat benriu Parani be nekongga ka skwa berjubab ya kowe ke ji teli kiba ki set teli na kowe yo por sa kowe yo por o balai gajit ya ka ban yo ko ni ne election MP Orang lebih ngane thur lebih bahadin bangalai trai kemudian ngalap sek bahalang lakat tasnem kat kendai apo snem duna menta ni lalong kinong ngesai ni lalong kinong peni ni lalong kinong ajunmut ni lalong ru kinong ngaki ber kinong penbor di rubun kita ila dorong kat lang haga yak kaim haga kia kasen haga pang ngerdu haga jinge jam sebun ba ikon jom belajar dulu nyotret hakalim jom dari kasih jekehil. Ila dawa yang kita ki lat jingada namta kari belajar dulu jongi. Ila dawa yang kaban penek persa ya kasnap ka bakarpang ya kariti ke dustur ya ka ketiem ke telik ya ka kendel ke siap buat ya ki hok ke bakarpang di jongi. Ila dawa ro ya kaban kentiu ya ka jak kendel buat ya ka jalai ke jongi hakilian baro. Kabasusi kalong bateng-teng nila job hak level jo kiamale nila la berpersekutu hak level jo kiamale hale dalam poipan hak level jo ga sarkar India lagi hak benta ya ka bakile bende keren kile bende thir kile bende tai ha parlimen kisah akut no baro hanta ni dawa ya ka MP bakin bentrengkam hapo jo ka jala maklia kenang bakan nok kasti ba ka baniada yangi nakajing rungker telep jogi poiwir poihap kanang bomangi ngenang ne dan sa hakan ke beri ke jongi penbau belai no bo no tau lo bo yangi kanang bomangi ngimdan ya kata kaan kabangin nom sya tanpai hakiwei kijai penreu na kiwei kijalabat na kiwei kiri the legislative assembly kalau kongu ya kata kapas ya unanimous resolution ban pentre ka biata LP lei na kadau jong gajing bom sonkia jong MP hajing sya kam dai ta gajing bom sonkia kila keren bendru ya kata gajing dawa jongi kita kisah kudok tang hante ya po sarkar India gileki labun pursim gilek site labun pursim gilek kendu yu amit sya license laiwat haga bedai bat kene kekam resolusi kalau ba hadu menta yang pat semalak penurlong ya kan kejing terang kejing angnut
jom kacai meru ko jongi khamtam jom mai hopping stone lendot bang kuai ha dua rublei bahkan dana kajinga pendek put hapadang jom kabe khli asam yang kuasu pandang yo i yakne ka huri ura yang kuasu bahkan mi kajinga kanat yang kuasu baki mersim ke balai lui yang susah peniap pembalaji hane ko lampi yang kuasu ajing sya tombor yang kuat bandan yang kata ka permanent solution banyak pendek yo put usam susi belum bermain shopping iklat hagajin pangnut hagajin penut bakata kap semra urlo oh kumbang isa berpa bre kilawan mat election MP kiong idan hamet liang idan asam jit yang ayam isa kampor ke sarkar India yang pendek no yo put usam kita gede kikular kibawan man kasan senem lai perusahaan senem tam ngilangit ngilakomo ya kata ngila ayat ki berkilong pun kita masak ke jongi hari ke basnosi kalau bakum kata kam semlaja kelami ke jinga kerat ka kapor kelami ke huri ura berkelami itu ke jingia ke basnosi ke jingdeli kalau hatul midang sania ke jingkwa ke jingang no ke jongi ban penrung no ya ta tin kasi hak kredit ke bapra hadu menta ki susah tang ke jing prosliu klem WI kita isim bakatakan ulong Ramyo ini berita MP jongi kim daya sat sisa kim dak keren sisa lalu komersim hakapor berkaya kabogian stang bangkut ke parliamentary session baka sarkar India rondon porsu pendek kita sakren saong hakala session ke parliament pikren kale isu dangla banwan ratul isu tho yang ta oh kejing dawa jongi bendan separate kader nadu meno da peki manifesto jo ke SPP UDP kidan kata bong ikwa ala ka jo ka kader ikwa su bendan kata ka join kader apa dengan mekhlia batasam lagu ikwa benyui ya kejing trekam jo ka sarkar mekhlia bakan ye pek wewe IAS POE yo bat da kisau sam tali department kala kata ya karo kafar kala kata ya subun ba ke ge impat semla urlom kita ke baro mentale kilamni saki kiba ab jingma ya kariba kaca kru jongi khamtam ya ke education department ngapat keren ya kali boleh ngepek ya ke school ke joki ke SS school hakini kisni POE akaleng jongali jala makhlia umla shu kontongi ta kitong kai apa ke SS school lada dei ba ki retire lada dei ba ki chong thai no umla shu kontong bujli namar ba kata sarkar India kam semla phasu ya kata ke fund ke batikna bat ke penduna ya kata ke contribution jo ke sarkar India syak SSA program na kapor syak kapor bat kami kala kata ya ke puli ke buti kan jayu kini ke school SSA ke jongi kan jayu ke puli ke buti ke jongi kan jayu ya kini ki nong hikai ke jongi ki balai kai la bon sendam hakini school atau gondeng ke kamera ke jemaah ke jompi ban kerpat nak sarkar India ban site ban ke sarkar India ban retain ya kena program ban kene ya kena program kumbuang ba pangyang kat nami kisni bakia snosi banong bakari India nak kata ke jinglong sekular jongka nak kata ke jing ai ban mani blai light load ya kano kanyam kalangan tutut kat nang mi kisni bakia mensua isu ini kejingsa tombo dan kristan kebayang halanti seking kisah takti berkumi gemtai hendak hakini ki lai saus nem yuri sendam na kejingsa tombo dan ki mani la penpra ya ki mani la penjot ya ki mani la tomru yang kan ki lama jong kejingit niam kejong ki halok ki mani kejong kahop ban mani play lajut Karena sunjor kanang mi kisni, kanang mi kia nagaway to por sa kaway to por. Bumbaong iba pang yang mani kita ki anti conversion law, kita ki an ki balakang ya kajing yala play la yut ba ya kajing mani play la yut ba ya kajing kalan yam la yut lasna sharum ba sanang. Kisinot Kidases nagaway to por sa kaway to por. Isa ya krem ya kani kajing bun pelak ki anti conversion law. Kabalong di jingkang nanti ya ke jing penroi ya kalau ke jinget kira bu jinget ini oh bidang yang perkat lesi ba di step
lani kijala kiba sensar tang da ka BJP lesi kindon kidikan nyadai kamron kunta parwi lana pipai haka jala Himachal Pradesh Hauslim Hazar Nriu de ka sarkar Kongres atau Himachal Pradesh ka bawan ra yang ka anti conversion law kata ka de jing sisa kan tay mengintai laga pion baka de jing tengka habang ikran ka jing sisa tingin kran saya kaipa hak election atau ngawar tempip kompensat laga ni pai sa ki origin jo ka Hindutwa I thought lani sa kata ka origin jo ka jing sedang jong ka jing pembor banget ya kata ka Hindutwa ideologi monopaskan hak jela ayu sedang kambang dok masih lekong kali Bihar hak jing sensar Kongres kata apa kali jing sisa Kesorkar ayu kepala sedang berpakaran Hindi jubor lani kita ke imposition of Hindi language jadi indera kantius dan kat kenai sebab andra pupra bawan raya ke 3 language formula di balik school nga kenal lagi 100 plus 8 hak simbet tu ke Hindi la impose jubor kataru ke dia jing sisa digenihi RR party kang yang jing mani beli lalu kang ngajing bom mabdo masih impose jubor ya tak Hindutwa ideologi bat kunta terter atau midang syania yang kini parti unitor oh kiwan yang kini kisngi ana legit yang ini naidut naingap yung yang kini naidut naingap tebet tempat usah melabian teruadut teruangap hidung kaman menyada yang ini mentang tak adut berkengap larang hidup yang kecil mani belai naidut ladang hidup oleh kata sekular state jongkari India atau ini pen yang kata kadut berkengap berke Hindutwa ideologi kecoki terari yang dia balik bakalah kita yang kini kari India laseng benong kari kaban buram ya barok kinyam bat kaban ai kejingada ya barok kinyam himla berpenengkam dah kabor sorkar ban kentiu ya kawai kinyam bat ban tombor ya kiwai kinyam himla bat kamdei ru tang kejing kular jong ke konstitusi jong kali India kadei ru kejing keren jong kali India kadei ru ke kular jong kali India dah kabasan ya sibur ba ke charter lani ki kular lani kita ki hak United Nations Organization kasorkan dia kasan yang UN Declaration of Human Rights yang European yang protokol yang convention yang treaty bahkan dan kata kejing money play light load hari India hari kebaskusi kalau bekat nang ni kisngi bakia kalau nang troy kita kihok berkiriti hijau tumbuhan batang yang abangnya keren yang kasih syedul nikowe isu banai burom yang kinong yalang kicongi kum Reverend JJM nak nasroy to kiwe kibala sandur yang kani kasih syedul dang mene haswa banganwan Saka ni kajingalan, suwa bangan poi apa mairang, unong yalam jong kaladak, ubadang don mentah kajing syathan, usunam wancok, bila video call bat nga banyak keren, ya kiai kajing ya kadawa kajong ki haladak, kini na haladak dangwan pai cangi mentah ban yo hikai, kenapa kini ada ya kahak kabakarpang, kabasnusi dan kibering kiba posniu, kibang hanaya bujlino ya kak. Nau boleh ngerong kaki bagi posniu, nau boleh. Lada long kat dalam ruk ngilasip berkiram lah berpenurang ya kan kisah posniu hana yang budi lah ya kan kiwai ki riulum najarkan banyak keleng kiwan dan studi ya kata kasih sedul kejongi bagi orang bandang milik pai najarkan ruk indawa ya kunjung lada pipet ya kecing long kecing man mata hama dipur pernakalan hanakalan ada pipet mata kita ki instant nagalan kita nak kena jong kecing ki bandawa tak separate administration ya ka benta mingi jong nagalan kita si sak seksedu tapi bet yang ki kuki berkinaga amari puru kata ka jindawa jong ki ya ka separate administration kita hi sak seksedu para ni lalu kiwe ki bompak yo ya ka kidang kuat atau kaya habdur mo bengi ki baladon ya ka hana intertai no ya ka dan kita hijau terwa jom kini parti unitor baru ini. Lada pimpet
Ia kasih sepa argusan amendment jo concern dari India, kemudian amendment, ke proposal amendment jo kasih cedul kiong kumlo, kiong hana olin wengno kita kita bersenam, ia tep no ada kita village council bagi kita council, kita village council bagi kita council hana bagi asnok ke bagi konsensi, kemudian ia karam perai kemudian kem nak jin punpai, kemudian sudah keriti dustur, ia kem nak jin punpai. Ilayin rangba kun sembalang kun ke diskonsil kun ke sarkar jela ilayin berpersa yang kata berhadu mata kata kampas kena burlong nau beli ngiyeng halau kawai ke nau rib berkata ke nau rib ke jongi ke bangi ilayin ke sarkar India hadu mata kampas sembelanut bertombor yang kalong ni pengiyen bagi orang ba ke jingdon jongi dorbat teraili ke jongi kadi garanti ke dustur ke jongi baka konsen kari India rukos bapidon ya kahak banyada ya garanti ke dustur le jong